Tama e ua faafetai, faafetai, ua sili lou alofa mai, ua fai ai aʻu ma tamafai, tamafai, tafaamanu ai manu ai nei ua faafetai, ua faamanu, ua fai ma uso Iesu. E ola iaʻu e faavavau, faavavau, tafaamanu ai manu ai nei. Se finagalo e ao ai, e ao ai, ua fai ai aʻu ma tamafai, e le o aʻu ua na o ʻoe, tafaamanu ai manu ai nei ua faafetai, ua faamanu, ua fai ma uso Iesu. E ola iaʻu e faavavau, faavavau, tafaamanu, manu ai nei ua faafetai, ua faamanu, ua fai ma uso Iesu. E ola iaʻu e faavavau, faavavau, tafaamanu ai nei. Lenei taleto e fefe ai, fefe ai, ae nau alo fai te oe. Ma valaau e loʻu tama e, loʻu tama e, tafaamanu, wai manu ai nei ua faafetai, ua faamanu, ua fai ma uso Iesu. E ola iaʻu e faavavau, faavavau, tafaamanu, wai manu ai nei. Haleluia. Viia, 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 viia lava oe, e tumau atu ia te oe le viiga, le faamanu ma le faanetaga. Glorify your name. Haleluia, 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 haleluia. Faaneeneeina oe, faaneeneeina oe, e silisili oe, e silisili oe, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Le Atua o le lagi ma le lalolagi na e faia le foafoaga uma o le Tama oe. Haleluia, osi feagaiga ma lau fanau mai ia Aperamo e oo mai i le Alii e i lenei itulā taeao o lo o i ai pea le Alii e le matautia o oe lo matou Atua e ofo ai ma e Haleluia, e mataʻu ai le Alii e mea uma na e faia le Alii. Ia tumau atu ia te oe lou lava viiga, le faamanu ma le faanetaga Ieova e. Matou ia i lenei taeao fou i au faamanuiaga, faafetai i le aso fou, viia lau afio. Polokalame lenei taeao le Alii e faasoa ai ma lau fanau, o lau lava afioga o le sulu i o matou vae a o le malamalama i o matou ala. Lau Afioga aua le tuua le mafutafuta faatasi o le auuso. Fesoasoani maia i le faasoa lau fanau. Agaga Paia matou te moomia oe ona o Iesu. Amene ma amene. Ia viia le Alii i lenei taeao. Faamanu suafa o le Atua ina ua tatou maua fiafia mai i lenei taeao i faamanuiaga. Aleluia, felanulanuai ma le matagofie mai le nofoalii o le tatou Tama sa tausi ma leoleo ia te i tatou a o tatou i ai i luga o o tatou moega. Ia la le Alii, faafetai tele lava. Aleluia. ia ia tumau atu ia te ia le Atua poto ma le Atua silisili ese toatasi le viiga le faamaualaloga le faaneetaga. Haleluia, sa gata mai tatou feau ananafi, tatou faalogologo. Haleluia, i le aua ne i faapopoleina oe i le toe afio mai o le Alii. Ah, faapopoleina oe i mea i le afio mai o le Alii. Ma tele faamatalaga a tagata, ia tilotilo le Tusi Paia, lea o tatou te lua le, lea tatou te lua le Tesalonia mataupu e lua. Na e toe faamanatu atu nei e fuaiupu ai. Aua ne i, fuaiupu le tolu, mataupu e lua, aua ne i faasese se tasi ia te outou i se togafiti e tasi. Oka le mau togafiti eseese o fai e tagata. Ae e ala ona e mautu, e ala ona e saunia, ona o le taitaiga a le Agaga Paia, e le faaseseina ai i tatou. Ia ua tatou i ai i tusi lea 2 Tesalonia na o nai fuaiupu ia toe otooto mai le vaega lea sa talanoa i ananafi. Talofa atu i lou uso Anthony Tanuvasa, talofa Tanuvasa family. Talofa atu mo oe ma le aiga, viia le Alii, alofa atu ia Tasi ma le whanau. Faafetai fai tatalo, faafetai foi i alausu lenei taeao. Pei o le te ia i le, i le faaupuga lea, o mea e mua'i oo mai i le toe afio mai ai Iesu, i le toe afio mai o Iesu. Mea ia e pei o taua ma misa, o mea ia ua uma ona folafola mai e Iesu. A lea ua fai mai i, aua ne i faasese se tasi ia te outou i se togafiti e tasi, o le mataupu e lua fuaiupu e lua lea, tolu lea ua faitau atu. Aua e le oo mai lena aso, e le oo mai lena aso, ua faafofoga mai, e le oo mai le aso o Iesu Keriso, le aso lea e afio mai Keriso e siitia lana Ekalesia. Aleluia. Le o mea e, e mua'i oo mai i le toe afio mai ai Iesu. Le fai aua le faapopolea tatou pau le mea o le tapena lelei, be prepared. Ah. Well organized, well prepared, well planned, then you will be succeed. Ah, lona uiga e taunuu i se taunuuga lelei. Le lelei ona faatulaga ma ta faataatia lelei se mea. Ah, ia ma tatou saunia lelei faapolokalame o mea. Lea. Praise God, le fai mai lea o, o Tusi Paia. Hallelujah. Aua e le oo mai lea aso. Seia mua'i ona taunuu o le tetea ese. O mō mai. Seia taunuu mai le tetea ese, o le tetea ese ua siitia le Ekalesia. The rapture time. O le taimi ua siitia le vai mana'o sa kagi ia fai loa le mea lea mana'o ai ua mamae. Ese le manaia o ese le faafetai i lo tatou Atua i mea uma na te aumaia. A fai mai o lo e le faatuai mai le Atua, a ua faatuai mai le Atua ia oo tagata uma i le Salamo, ia oo lana fanau, ia oo lona atalii, ia oo lona afafine. O le palealii o ana galuega, ia e Salamo ma ou Salamo. Le fai mai, seia mua'i ona taunuu o le tetea ese ua siitia ese le Ekalesia. Haleluia. E le mafai ona oo mai le aso lea. Viia le Alii, me faapea e oo mai ai puapuaga ma faigata, sau ai le agaga leaga lea tau sue mai ai lava le auala, ae pule aoao le Atua. E se faafetai Tama, tai lau pule e silisili lava oe. Viia le Atua sau le mai. Ma ia faaalia mai o le tagata o le amio leaga, o le tagata lea o le manaia. O e tau maua mai la. E aveese loa le Ekalesia. E aveese loa oe le atalii ma le afafine o le Atua. It means rapture. Ua alu ese, ua aveese le Ekalesia. Tatou vaai loa le faatoa e sau la, ua leai se Ekalesia. Na o tagata ia na tuu ia i le Atua. Na o tagata ia na tuu ia i le Atua, lakou le faalogo i le upu a le Atua. Faalogo mai le fuaiupu 12. Ina ia faasalaina o i latou uma lava o e le talia le upu moni, ae fiafia i le amio leaga. Ia vaai. sau loa le ota. Latou uma e le mafai ona afaina oe ma au le atalii ma le afafine o le Atua. Ua alu le siitiaga. Ua ta i ai faatasi, e muaʻi tutū e o oti, oti, e o taoto i moega, a, a taooto i le tuugamau. Faatutū muamua e Iesu. E fai mai ai le Tusi Paia, tusi se tusi ma e faapea atu. Fai mai le mataupu e 14, fuaiupu e 13 ma le 14 o le tusi a Faaaliga. Ua faauta ua ou faalogo foi i le leo o faapea mai ia te au, ia e tusi, amuia e oti, oti oi le Alii. Tagata na e oti, oti, oti talia fiafia le Alii, oti sa fai lana galuega, oti sa tautiga, la e sau ai ia i ona la, auā o a latou galuega e mulimuli atu ia te latou. Viia le Alii. E lelei le Atua. Praise God. Ua o galuega. Praise God. So tango e tusu atu tusi lea. Viia le Alii. A tusi lea. Faaaliga 13. Ua piipii le kusi o 14. Liga 14. Io 14. Fuaiupu e 13. Na ou faalogo foi i le leo mai le lagi ua faapea mai ia te au, Ia e tusi amuia e oti e oe ua oti o i le Alii e amata i ona po nei. O lea lava ua fetalai mai ai le Agaga, ina ia latou malolo i a latou galuega, auā foi o a latou galuega e mulimuli atu ia te i latou. Amene. E mulimuli atu au, e te muamua. E mulimuli atu au galuega. Galuega uma a tagata i ia le alii. Se le manaia. Lea la e faapea mai ai le Tusi Paia, praise God, fuaiupu le 12, 2 le Tesalonia mataupu e 2 fuaiupu e 12. Ina ia faasalaina o i latou uma lava o e le talia le upu moni, ae fiafia i le amio leaga. Le talia le upu moni, ae manao aua ne i fai atu se isi. A ia, a ia tau lava o le amio leaga. O e ua le matatau, o e ua le ava, o e ua le migao, matua matautia le. Haleluia. Fai mea leaga, ai pauka, ai kokengi, ioe, ulaula, fagupia, ngā. Fai mafaufauga leaga e faaleaga ai le isi tagata, a, gaoi, faomea, faamaualuga, ioe, faasausili, le loko uso, le loko aiga. Hello, taumua mai. Leai se alofa, leai se loto faamagalo, ngā mea uma ua tapena e le Atua. Haleluia. Tagata ia e faasala i ai le Atua. Na ia faasalaina o i latou i lea. Alu loa le siitiaga. Ae liligi ifo le toasa o le Atua. Puapuaga mamafa la ia ma le matautia. Ni ia le Alii. A o i matou, fuaiupu 13, e tatau ona matou faafetai i le Atua e le aunoa ona o outou le ausoe, e ua alofagia e le Alii, auā ua filifilia e le ua filifilia le Atua, ua ua filifili le Atua ia te outou mai le amataga, ia faaolaina i le faapa'iaina e le Agaga ma le faatuatua i le upu moni. Ia lele. Se le manaia. Praise God. Au i matou e tatau ona matou faafetai i le Atua e le aunoa ona o outou le au usoe. E faapena tatou faafetai le tasi i le tasi. A. O le uiga o le tala faafetai i le Atua ona o lou uso ia Anthony ma le faletua ia Letasi, faafetai i, haleluia, i le auuso a i nai o tatou aiga mai i teine o Anatogia, i latou uma o lo o mai tatou polokalame. Ia te i latou faamalolosi, faafetai ai le tasi le tasi, faafetai mo le aiga o le faatuatua i luga o upega tafailagi. E anoanoai Niu Sila, Ausetalia, fea lava se mamao, Hawai'i, ia Amerika, a o Tutuila, ia ma Upolu nei, ia ma le lalolagi atoa o vaavaai mai i tagata e malamalama i le tatou gagana. Haleluia. Ia, ea e faapea mai. E ua alofagia e le Alii. Auā ua filifili le Alii, le Atua ia te outou nai le amataga, ia faaolaina i le faapaiaina e le Agaga. Faaolaina, faapaiaina i tatou e le Agaga. Haleluia, tatou te le mafaufau i ni taua ma ni misa, tatou te le mafaufau i, ae na o le Agaga o le Atua i luga ia te i tatou. Tonu foi ia te i tatou, tatou te faalogologo ma lagona lona finagalo paia, tupu le alofa. Tupu le alofa ia te oe, ia te au ma i tatou. Fuaiupu lea, fuaiupu 14. O lenā le mea na valaauina ai outou e ia i la matou talalelei. O lenā le mea na valaauina ai outou e ia i la matou talalelei. O ai le talalelei lea? O ai le talalelei lea fai mai Paulo o la, o la matou talalelei? O le talalelei ia Iesu Keriso. O le tagata igoa ia Iesu Keriso. He is the good news. Ta'u lo le igoa o Keriso, he is a good news. O le talalelei lea. O le tagata igoa ia Iesu Keriso. Na te le aumaia se vevesi, na te le aumaia se pisa, na te le aumaia se vavao, ae na o mea lelei, na o mea e faatupu ai le filemu, e aumai e Iesu. Viia le Alii. Haleluia. Ina ia maua le manuia o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia lea ua uma atu. 45. O lenei le ausoe, ia outou tumau ma ia taofi mau i le upu tuu, na aoaoina ai outou i la matou upu, po o la matou tusi. Tusi lea ua matou tusi atua. Haleluia, o le tusi na aumai e le Agaga Paia e tusi atu ai ia te outou, lea e faapea mai, ina ia maua le manuia o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Haleluia, o sau loa la ia le lalo ifo. O lenei le ausoe, ia outou tumau ma ia taofi mau i upu tuu na aoaoina ai outou i la matou upu po o la matou tusi. Tumau ma ia taofi mau i upu tuu, i upu na talanoa atu ai. Upu na talanoa atu e le i, e le i, e le i talanoa Paulo i lona malosi, ae na faamaite e le Agaga Paia lea na mafua ai ona talanoa faapena foi lenei taeao. Tatou tumau, aleluia, tatou tumau ma taofi upu tuu, upu mai le Afioga Paia a le Atua. Haleluia. Aua le taofiofia pei o upu tuu a le feagaiga tuai. Upu na tele ina na, na afaina ai Iutaia a taui le mata i le mata. A leaga lou mata e toe avatu a le mata o le tagata na toe tā i le, e toe tā i se mea ia leaga. Pe paʻū le nifo e seʻi ese ae, e tuu ia lou nifo ia ma lepe. A, a po o le a se mea pe taʻe lou ulu, o lou ulu foi e sui ai. Ia na, e le o le, e le o le toaiga upu tuu na fai mai ai. E le o le upu tuu na, o upu na o le faasala. Taimi o le, o le Tulafono o le faasala. A, aua foi e tele e tausia o le Tulafono e afaina, ae a, ua tatou i le alofa tunoa. A sesē, mafai ona e toe punou ifo ma le loto faamautama e ala ia Iesu Keriso, o a'u le tagata agasala. Ioe, fai pea, fai pea, continually. Talanoa pea ia tama faamagalo mai taua tagata agasala. Se manaia o le feagaiga fou a o Iesu o le tala lelei, o le tala e matagofie, o le tala e ola, o le tala e filemu, o le tala o le faaolataga e ala ia Iesu Keriso. O le tala lelei na. Ia le Alii. O lo tatou Alii lava o Iesu Keriso, atoa ma le Atua lo tatou Tama, o le ua alofa mai ia te i tatou, ma na foai mai le faamatala loto faavavau ma le faamoemoe lelei i le ola i le alofa tunoa. Lea, toe faafofoga mai i le fuaiupu lea e 16. O lo tatou Alii lava o Iesu Keriso, atoa ma lo tatou atoa ma le Atua lo tatou Tama, o le ua alofa mai ia te i ma tatou, ma na foai mai le faamatala loto faavavau ma le faamoemoe lelei i le alofa tunoa. Lea faafoai mai le faamatala loto o ai? O le Agaga Paia. O ia o Iesu Keriso ma lo tatou Tama o i lagi, ua na le tuulafoaiina i tatou, ua na foai mai mo i tatou lona Lona Agaga Paia, ina ia avea o se faamatala loto ia te i tatou i mea lelei, viia ai le Atua. Praise God. Fuaiupu 17, Ia faamafanafana atu e ia o outou loto, ma ia faatumauina outou i galuega lelei uma ma le upu lelei uma. Ia faamafanafana e ia o tatou loto, ma ia faatumauina outou i galuega lelei upu uma. Galuega lelei a Faatumauina outou loto i lou nuu ma lou aiga, ia le Ekalesia a le Atua. O le, o le faamatalaga lea a Paulo i le tusi lea e lua. Ia oo mai le mataupu e tolu le faapea mai. O le upu lenei, o le toe upu lenei le ausoe, ia tatalo mo i matou, ia televave ma ia mamalu le afioga a le Alii. E faapea o faapei ona fai ia te outou, tatalo mai, tatalo atu. Tatou i ai talotaloga, tatou i ai le loto tatalo, manatua mai ia le tatou auaunaga toatolima le afi, ai ma inu e mamao le ala, e le gata foi lea o le tatou polokalame o le taulaga afiafi. Haleluia. Tatalo mai ina ia faafaigofie e le Atua ona faamalamalama i lou finagalo ma lou loto. O le a se upu e mafai ona tautala ai mai le Agaga Paia, ia faigofie ona ofi i lou loto, ofi i lou loto. Aua lava mai le tagata, a ia faia le mea e finagalo i ai le Atua. Tatalo le tasi mo le tasi. Ia laveaiina foi i matou ai tagata amioleaga ma e agasala, auā e le o i tagata uma le faatuatua. O le laveaiina o oe, tatalo mo oe, tatalo mai mo au, ina ia laveaiina i tatou mai tagata leaga. A se mea fai atu e se tagata ia te oe, o le mana o le tatalo e laveaiina ai oe i le loto o le filemu ma le loto onosai. O le tatalo e te lagona ai le pai atu o le Agaga Paia, onosai, onosai, faatalise lau faalou, o le leo sese, le leo la, o le leo faamisa, o le leo faatupu faalavelave. Haleluia. Vave lau fa, e te faalogo atu, o le leo o le ola, o le leo o le ola le mea la. A, viia le Atua, o le leo o le Atua, o le leo o le Agaga lea. A, leo o le Agaga Paia. Viia le Atua, e se le manaia a. Praise God. Ina ia laveaiina i matou ai e amio leaga, aua e le i tagata uma le faatuatua. A, e le i tagata uma le faatuatua. O nisi tagata e amio leaga, a o nisi tagata e amio lelei. O loo faamaoni le Alii na te faatumauina outou ma leoleoina outou ina ne i leaga. Faamaoni le Atua e pai mai, pai atu, pai ane ia te i tatou uma. Leoleo i so o se mea, ulufafo, ulufale. O le a lava itu taumatau ma le itu tauagavale, mafaufauga o lou loto, mafaufauga o tatou loto, mafaufau o tatou tagata, le vaai o ou mata, faalogo ou taliga, tatou te lagona faamanuiaga a le Atua. Haleluia. Ia laveaiina foi matou e tagata ioe faapena le O lo o faamaoni i le Alii, na te faatumauina outou ma leoleoina outou ina ne i leaga. O le Atua lava na te lea ulufafo ma le ulufale, amata atu nei e oo i le faavavau o tala ia a le faisalamo. Ieova loʻu leoleo mamoe oi e leai se mea ou te mativa ai. Na te ave au le mea i ai le vao moa ou te taoto ai. Na te laveaiina au le ulufafo ma le ulufale. Fuaiupu e 4. Matou te faatuatua foi i le Alii ia te outou, o lo o faia e outou o mea na matou fai, o mea Aleluia. Mea na matou fai atu ai ia te outou i le tou te faia pea lava. Faatuatua mea uma tatou te faasoa ai i le Tusi Paia. E le pau fua. E le pau fua so outou afu. E le alu fua lau maa. O lau, o lau, o lau tupe na e alu ai lau faalogologo i lau. Aisea? O le galala o tatou loto ma le tatou faasoa. Fai mai Iesu, aua le tuua le mafutafuta faatasi o le auuso. Upu na le aposetolo o Paulo. Haleluia, i Eperu. Aua le tuua le mafutafuta faatasi tatou omai. Le faapea Iesu o le fealofani e iloa ai outou o ou soo. Aisi mai fea, mai le gaioi mai, haleluia, o le Atua. Tatou te faia ai nei mea uma. Viia le Alii, o le augofie o le tagata, e le ua matou faatonu atu pe matou te aoaoa se tagata. O le tatou faasoa e ala i le upu a le Atua. Ia taitai tonu foi e le Alii, e le Alii o outou loto i le alofa o le Atua ma le onosai o Keriso. Le alofa o le Atua, toe faatu, aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi. Auina mai lona alo pele e toatasi. Lea, ma le alofa o Keriso na maliu ai luga o le sataua. Na ia alu ese mai lona tulaga Atua, faamaulalo te isi o ia, o faatautau o ia o le ata o le tagata agasala. O le maliu i le satauro pei ona talanoa ia Filipi. Aea, e leai se mea e sala ai le alo, le alo e toatasi o le Atua. Viia le Alii. Tatou maua le onosai, a, se le manaia tatou te onosai. Matou te fai atu ia te outou, le ausoe, i le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Tou te vavae ese i uso uma o e amio faaatalanoa, ma le lē tusa ma le upu tuu na latou maua ia te i matou. Tagata fae faalogo le upu. Me aua te faalogo au ke au pe faapea le loku pe a iloa e amio leaga. Ese a le alu i le loku, ese le alu ia Iesu. Amene. Ese a le vaai atu masa uma le ofu paepae, ese a le vaai atu manaia le fusiu. Ae ese ana mea la e fai, fai mai vavae ese au koe alu i ai. Ua te toe join foi ia i ni tagata leaga. Aleluia. Ua te join foi i ni tagata leaga e fai atu le ae o i falepia. Aua ke alu, aua ke alu fuakala i tagata la e o i falepia. O mai le isi aua ma le lakou maunga o mai fai mai oe i tagata ngai falepia. O le a le mea ke alu ai foi i falepia la e faalogologo le Tusi Paia i le Aso Sa. Ae la e o mai o le falepia. E sa mea ku ngā i tātou malamalama lelei mai ia. Haleluia. I le isi aualii na e le le mango mop la aualii sao mai le mango up e sao. Pi le e wha o e whaari le atu o latou sa mango mop. Haleluia. Sa leaga. Haleluia. A le ua toe e le sese e ngā mea o kako ua o falepia leai. Kako ke aua nei o kako o whakasi mga kangaka. O la ilo, aua toe o e tāla i tangata la e o le falepia o pē lako. Tāla i pea aku le, i le faasoa atu pea. Faasoa atu pea o i le falesa. Ae aua ne i alu fua e tāla'i ma e fai ai o ese ma ngā mea. Ae la faalogologo e o foi koe o foi i le falesa. O mai ia i le mea le kasi. Ia, a lea ua tatou faalogo. Faaloto e tuu atu ia oe le fuaiupu 12 o le mataupu e lua. Ina ia faasalaina o i latou uma lava o e lē talia le upu moni, ae fiafia i le amio leaga. Viia le E le o se malosiaga lena mea faapea e te alu i fai le se talaiga agai i le falepuipui. A, a I mean e te alu ai o not falepuipui ka kala ingo pia. A o tagata la i falepuipui e fai e le kalaiga. Leaga la e fai mai Iesu sa le falepuipui. Tagata ua sese ia e toe agai atu i tatou talai atu ma tatalo mo i latou. E ese le falepuipui, ese le ingo pia. Faalogo i le lotu ae alu a i upe. Aleluia, o i latou foi atu le, le falepuipui, ia e eseese ia ituaiga mea na afaina atu ai tagata i falepuipui, o isi tagata gaoi, o isi tagata ua loke kupe, o isi tagata ua o i ava, isi faapena. Toe tapu, a. Haleluia. Le fa mai mai tou te vavae ese i uso uma o e amio faatalanoa ma le lē tusa ma le upu tuu na latou maua ia te i matou na faalogo i le upu. A le ua e le fa mai lea o le Tusi Paia le tusi na e pei o aumai lea o le Tusi Paia i le tusi lea a Mataio so tuai tau tusi lea a Mataio. Mataio mataupu e ono. Haleluia. Mataio mataupu e 7 fuaiupu e 6. Aua tou te avatu le mea paia i uli. Aua foi tou te lafo a outou penina i luma o puaa, ne i latou soo e kaua kaua uli tagata ga amio leaga. Kaua puaa tagata ga e i le lotu koe o aua le ave i ai. Ne i latou soli ia ai i o latou vae avatu latou te le talia. Ma liliu mai ma saei outou. E ala lona saei oe ona ua e alu fua ave le mea i le mea le tagata la e faatonu mai aua e te ave ia malamalama lelei. O uli o puaa. Haleluia. Tagata e o i le lopala faapena. Ina ia malamalama tagata na e toe liliu mai toe saei tatou. Ah. Aleluia, auā ua outou iloa lava, e tatau ona outou faaoao mai ia te i matou, auā sa matou lē amio faatalanoa ina o ia te outou. Faalogologo ma e vaai le Au Paia ma e vaai. Haleluia! E te iloa mea uma la e fai i le galuega a le Atua. I le talaiga e te iloa lelei a le au kalai ola leaga ma ola. Haleluia, o nisi ua le kalai kalai ave atu ma ua toe ulaula. Haleluia, o nisi ua le omai kalai aga ke vaai vaai a po e tagata koe pio i se mea koe inu pia. Ah. Malu, matou te le i aai fua foi se mea e ai a se tasi. A ua matou galulue i le galuega mamafa ma le tiga i le pō ma le ao, ina ne i mafatia so outou. Vaavaai le talanoa. Na matou o atu mau te le i o atu faapea faatalitali faapea, fai matou atu le ai tou meaai. No. Na tele mea o le tou le e le o manuia outou, ae toe ai ma tou meaai. E o isi faifeau o fafaga fae, ae leai ma se mea o oila ai se tagata. Na o le vaai atu lava, na ona uma lava ai, ai le fafaga vaai atu na o lau foi toe savalivali atu lava amio leaga. Pe na ona uma le talaiga, uma le taimi o lana, o lana talaiga ae foi. Ese le mea la ua alu fai. Na le vaai o Paulo, mai Paulo, taimi na agai ai Paulo i le galuega a le Atua na te le i faamafatia a se isi. Galue le ao, a o aooga le po. Galue le ao, aoga le po. A o tele tupe ua le galue foi, ae a? Ua maua ni tupe auā latou meaai ma mea fai. Galue a Paulo. E le i alu atu Paulo faapea e faatuatua e faalogo. Aisea? Ia afai la e alu atu ae vaivai tagata toe alu atu ma le upu ua atili alu atu ma mea e fai, aumai se meaai a le faifeau ua atili vaivai. Amata le matou lotu. E le i manaomia se mea mai se tagata. Ona o le feau na aumai ia te i maua e ati le fale o Tavita ma fai galuega. Fai le lotu. Ai a maua na me ku ua me loko ka ma ko mai a ngai ka e au po a. Vave au ia ua o tamaiti fai le mea ai. Matou te galue uma ia. Alo atu mai lea tagata o le ekalesia ma lana mea ai. Sau le tagata o le ekalesia ma le mea ai. Sau lea tagata ma le mea ai. Tupe nei faapena. Alu loa. Sau lea tagata ma le tupe. O faailoa ia te oe. Aleluia. Ua mafai ona ou alu atu nei e ai ma i faleaiga o laku lai faatali mai le tagata ma le tupe. Le a le uiga o le tala? E uma ona matou aai. Ae sau se tagata fai mai ua uma ona take care le pili. Ua uma ona totogi le pili. Viia le Alii. Mai fea? Polokalame a le Atua. Viia le Atua. Aleluia. Matou te le i aai fua foi se mea ai ma se tasi. A ua matou galue i le galuega mamafa ma le tiga i le pō ma le ao, ina ne i mafatia so outou se manaia o lagona lea a lagona faale-Atua, lagona te aumai e le Atua e le o se lagona faapea ke alu e fai se mea ina ia tau ia mai oe. A o le tatou galulue, ia le Atua faamanuia. Taimi uma, ese foi le polokalame a le Atua auina mai ina ia faamalosia ai le aiga o le Faatonu Foi. E le ina ua leai sa matou pule, ae peitai ia avea i matou ma faaoao ia te outou, ina ia ia te outou faaoao, ina ia outou faaoao mai ia te i matou. E le faapea ua leai se pule. Alo faifeau e pule le lotu. O le faifeau e vaaia le lotu. Haleluia. Aemaise la o au na faatonu mai le Atua ou te sau e fai le Ekalesia. E ua ana lau galuega au sau au lako e fai le galuega. Haleluia. Ova atu ma le 10 tausaga ae ae amata na aumai e le Ekalesia ia te au le amata na aumai ia te au ki sau lau sau ae fai mai le kala ma fai ia ae ta avatu le le 50 tālā le e utu ai lau taavale. Fai mai e utu ai le taavale ma fai ai le cash power. 50 tālā, a ua 10 tausaga o fai le lotu. Oo mai lenei taimi, ua taugasoasoa lau ipu. Mai fea? Mai le Atua. Mai le Atua, ia foi i le Atua le viiga. Tuu e le Atua i loto tagata le latou agalelei. Haleluia. Tuu le Atua i le, i le, i le Atua i loto o lana whanau le agaalofa. Latou te agalelei mai ai ma agaalofa. E fai pea lau galuega. Aua e le se mea faigata na ou fai atu, aumai le metupe lea le. Ioe. Amene. E fai atu, o mai faatino le galuega a le Atua, mea uma lava. Fai le falesa, o le a le mea e maua le tagata fai e le Aliki. Viia le Alii. Praise God. Ia vai la le toatele, i i foi se tagata na ua o ese. Ae na tigaina le faiga o le falesa. E le lagona e tagata. Ae o mai isi tagata brainwash le mafaufau. O mulimuli ai isi tagata faapena. Ia e faia se mea ma lou faamoe e te ai ma e inu ai. O le faatoaga lea e fai, e aoga e te ai ma e inu ai. E le muamua e tago tufa atu i tagata le faatoaga. E muamua e ai ai. E pei o pei o le upu a le Atua. Ia o le upu lea a le Atua ua talanoa atu atu e tatau ona lagona muamua e au ma ou ola ai. E le faapea ou te taumafai e faaola oe, ae, ae, ae pei o au o le tama autu a no. E alu i se oli le tama autu pe a foi se lagona lena ae e tatau ona ou ai muamua. Ka ka kuka e muamua ai le meaai. E kofo muamua le kuka e le i pasi e le kupu. Kufa mai a ka ia le alii. E le faapea la ua leai se pule. Mea o le pule e tatou te tutū ai. Faamanuiaga a le Atua. Ae a, e ala ona le faia faapea ina ia tupu le agaga a. Ae peitai ina ia avea i matou ma faaoao ia te outou, ina ia outou faaoao mai ia te i matou. O le mea foi ou te faia, e fai foi e le isi tagata e omai o le Ekalesia isi tagata. Taeao uma ou te ai McDonald ai. Taeao uma o sa. Taeao uma le sa e aumai ai le tagata mai le McDonald. Pe omai foi ma au faifeau e aumai nai a matou auauna e omai. E tausi mai a ma e aumai a le McDonald. A o le tagata o le Ekalesia. O o le taimi ou te ai McDonald ai. Taeao le sa. Agalelei le Atua le a. Le Atua le ua e Ioe. Ae viia le Atua. Mai fea? Mai le Atua. Ina ua fiafia le loto, ina ua saoloto, ina ua talitonu, ina ua, ua, ua iloa e le tagata o faamanuiaga. Lou lima foa. Fai fo, mea sa ta faia i le isi tagata, e fai mai ia le tagata ia te Faasilisiliina pe afai e tō mai e le Atua ana faamanuiaga. Auā sa tatou i ai ma outou, ua matou fai atu nei mea ia te outou, pe afai e lē, e lē fia galue se tasi, aua ne i ai foi o ia. A lē galue le tagata, aua le ai. Faagata i le tatou polokalame. A e lē fia galue, a e fia manao e aumai au mea i kufa, kuf, i mea ai a le Ekalesia. Se mea la a, la fafao ai fua le gutu, a e lē, a e lē fiafia e fai saoga mea a le Ekalesia. Fiafia e sau e faalogologo a, ae le e sau e faalogologo le upu a le Atua. Haleluia. Afai la mea faatoa mai isi mai se tupe ma le aiga lea ua maliu. Ioe, ma le aiga tofu ma le tagata ma le $100. Ioe, $100 o le mea fua a lena mea. I le tagata faamanuia i le Atua. Afai e le faamanuia le sole pei o le avega mamafa ia te oe le $100. A lea ua tatou vaai ua tilotilo foi ita i ai. E leai se ata galuega, ae ua pei e paepae $100 le mea. Aisea? Le agalelei o le Atua, ui solo mai, faamanuiaga a le Atua ina ua fai mai o le tagata e le galue aua le ai. Aua le ai, manaia tele le, le, le upu lea. E whakata mai i tatou le feau a le Atua lenei taeao. Hallelujah, praise God. A le galue ai, mafuaaga foi lea te alu atu ai lou fale faigaluega leaga e te alu e, e piopio ma e alu e nofonofo. E alu e te le faamaoni na fai au galuega na e fai. Ae te alu e tilotilo i le pule po o fea o i ai seiloga e sau le pule faatoa e gaioi. Seiloga e te vaai atu o la faatoa e alu lou. Ae e sau foi lou totogi ua tipi. Sau lou totogi ua ese le mea ua e matua e kiga leaga la e te le galue. O mau galuega uma la e te galue i lou ofisa. Galue le mea la e te e silafia e le Atua e ala foi ngā lou kūkū ama e vaavaai solo. Haleluia. E o e i ai lava le mea e taui mai ai oe. E i ai mea e ui mai ai ia te oe se faafitauli e matua e aisea. Faapea la oe po o le a le mea ua aisea, leaga la e te le o faamaoni i au galuega la e fai. Ia faamaoni. Aleluia. A le ai, a le galue, aua le ai. Viia le Atua. E le tupu mai foi se faamanuiaga tele mo oe e te le maua se totogi tele pe te maua se siitaga. Aleluia. Ua mea na maua ai siitaga a isi tagata o le faamaoni. Ae la siika, la siitaga mai la ia te oe pe afai e te le faamaoni. Faamaoni, a. Ia, lea ua e vaavaai atu. Faamanuia mai le Atua e le gata i le lafo sau taulaga, lafo au taulaga. E fai atu ia e alu atu maua mai lou fale faigaluega. Viia le Alii, faamanuia le Atua ia te oe, ua molimau ia te oe le amataga o lau galuega, o le amataga o lau tiakono na amata. O le tagata na sau tūtū mai i tua o le matou fale. Pe a oo i le po ae fai matou sauni, na tūtū mai i le po. Piilima mai ia la e fai le ma e faasolosolo ua nofonofo la e pito tua. E nofo loa i le nofoa la e ogatotonu, ae ona foaia loa le $10, o lana tala lea, lana molimau, ae ona foaia loa le $10. Ia e maka o o patitiga o le alu le pasi alu i kai, i le alu la i kai, oi avatu le kai pe 50 sene, 40 sene, kai ma pe nga ala e budget lana $10 mo le vaiaso ma le meaai ai. E le se galuega lelei na galue ai ni tagata. Ae o le alu e, ioe, i le, i le faiga o, o, la, o lana galuega, e le o se galuega malosi ma o se galuega mo se togi tele. Te ia ua fai le, ae vaai ua fai le, o le Aso Sa ua lafo le seni. E tago atu i lana taga, e leai ma sana seni o. Na o lana $10 le o lana pasi o le vaiaso. Se ia sau mai. Se ia lana $10 sa faafofoga mai le faamatalaga o le tagata lea. Nei ia te au a lenei tagata. Aleluia ma faamanuiaga i lona olaga. Tago atu se i lana $10 lea. Alu loa ua agai po lana kupe lea. Ave lafo. Tāmatamataga o le galuega a le Atua. A tele ni tupe la i totonu o le ipu e na lele, pe $30 pe 50, a le, a le Ekalesia atoa. Alu ma le $10 lafo. Praise God. E alu atu i tai le vaiaso na soa, ae valaau mai sau. Ua o fele e alu i le kua ofi galuega nei. Ia, fai atu, ia, ke faalogo mai ua li le polofiti. Mai e mea no valaau atu te sau. Ia, malo le galue, la ua vaai tamalo. Ia, le ua toe si, ua sii lou totogi. O, ka wale sa vai le kala. A ka se kala fiafia ina ua ua sii lou totogi. Viia le Alii. Te iloa oe, amata o le matou, o matou ekalesia o e kipi agiagi ma e taitai o le tagata lea. E le i maua mai se tupe o ave i le au Niu Sila, ua ave e tagata Niu Sila. Haleluia, a o faifeau. Ua ave e le au mea i le afo, ia tupe. Foi mai nei tamaiti ua foi na o atu nonofo i aiga o tagata ia na fesoasoaia maua ai se fesoasoani. Ae leai na o le faapologaina ma le viia le Alii. Fai ou alu sue le avanoa i tai i le ofisa o le Malo. Pe maua se avanoa. Aumai ai lea o avanoa fai mai au te avatu ni tagata 12. Au sau na o le toavalu tagata na ave. O le ona muamua e foi mai, ua palasi ese le toafa. Ae toe le toafa. O le uiga o le tala ua palasi ese le toafa, e maka mai ia o tagata le faamaoni ma tagata le ua palasi ese le toafa. Toe foi mai toe o atu le toafa lea, e foi mai toe toatasi, toe a o le tagata lea. A o le Mr Apple, foi mai le isi foiga mai, ua aumai ai e le kamupani a le a le Otis mai lalo i i Plymouth, Plymouth e le igoa le, o le eleele i lalo i Kafakafa o i le va o Nelson ma lalo i Kalaia State, i ai le ia nuu lea, e le vine, a, o le vine. Ua aumai ai e le tamaloa lena, e sau e sue atu ni tagata se 200. Sau loa sue, sau ave le latou nuu. Ioe, sau i le matou ekalesia, ou fai atu, aua, aua ne i e avea se isi o le ekalesia, se i vagana ua ou fai atu e ave na ave lea. Te tigaina ai tagata le faamaoni, le kau kamuka tagata. Ia, na e le ave se tagata le. Na o kikilo ki. Po ai la le aiga o la e tau, afai e le, e le, e leaga i o le fale, le fai saka, le, le alu e fai se mea e le kiga. E faafefea na alifo e alu i o i le galuega na. Te iloa le taimi nei, ua uma le fomeni, ua uma le supervisor, a la le ua nofo mai kula. Na le latou vaavaai faatonu galuega. Sau nofo le ofisa. Ioe, faamoemoeina e palagi o ia lea e faatoa alu ese atu lava ma le matou aiga. Aleluia. Faatoa alu ese atu lava ma matou ina ua uma lana aumalaga e o i o, ia. Faatoa la mea ua e le nofo ai loa i Niu Sila. Ou te le fia nofo i Niu Sila. Ua ou fai mai ou te nofo. Au fai atu, leai. Ma e fai e ia latou o pepa whakaala, le ua mai. E oo mai le taimi nei, la i Niu Sila. Haleluia. Pule a ia le taimi e alu ai. I se nonga lava e uma ka mai a ku i luma aisea. Tauina a le Atua i le tagata. Fai mea lelei. Ioe. Praise God. O le aga lelei o le Atua. E oo foi i si ona aiga. Haleluia. O ta fai taavale. So o se koiga taavale maua ai. Aisea? Mea mai faamanuiaga a le Atua. Ua mai ona lima ka isi mea ta vaavaai vaavaai si tou aiga. Ai faalelei faailoa atu ai le lelei o le Alii. Ia, manaia. A sau alu aumai le loli tua, sau lau lau mea ai nei, a uma foi la alu, ia e faafoi le loli tua faatoa ave i tua, ua tua i ngā loli, i sau pe alu vaavaai mea i tua, viia le Atua tuifu. Lelei le Alii, taui e le Atua le tagata faamaoni. Faamanuia le Atua ia te koe i lenei taeao. Ta 12 auina le tatou polokalame. Aleluia, ia viia ai le Alii ona o Iesu. Talofa Ropeta Pelemasina, faamanuia atu le Atua i lenei taeao. Amene.